Uthengise ngepundu? Hayi kanti namadoda akanangxaki, ayazithengisa iimpundu amadoda. I? Thola. Nguthilisi. Thilisi. Ujolo. Okay, Jola, ndavuya ukwazi, Jola. Yezwani. Umthatha phi lo mntu? Ngwane-FM. Ayibalulekanga njani engayazi noba ngubani ufowunayo? Efondini umntu unomntana. Etheni? Etheni? Zwayi. Kunini ndisithi andilifuni eli gama? Ah, fondini ungumfejeni igama lakho. Ndiyayazi loo nto uba ngabani umfejeni ligama lam, but andilifuni iwes kuwe. Mfejeni, sozutshintsha. Uyawuhlala ungumfejeni. Thini Zwayi? Yho! Uyathetha? Hayi into yakuthi. Hayi man ndiyadlala man. Uyayazi loo nto. Ube kwaphinda wathi mfejeni kum. Ndakubamba. Ndikubambe. Ndiqiniseke uba ndiyakubamba. Ndisuke ndikuyeke. Ya lo mntwana bendimune izolo. Uvuka clean apha kum endlini. Hey, fondini, andimazi negama lakhe tu. Uyayibona ke ilula ke le nto. Awulazi igama lakhe uklinile. Biza yena ke ngumfejeni. Eyi, eJola, phaa eWest Bank kuthiwa kuyaqashwa phaa. Ndifuna ke siqhuke siyovela phaa, siyovela phaa. Kuyaqashwa? Ah, kuyaqashwa phaa. Heyi, uyathetha ke Zwayo, uyathetha ke. Masiye. Hayi, masiye mfondini. Masiye, masiye. Hayi, masiye ke, masiye ke Zwayo. Ah, masiye, masiyovela phaa, masiyovela Jola. Yho, Singaqashwa phaa. umsebenzi uyafuneka. Ewe, yho. Afuneka umsebenzi. Yho, yho, impama le ndoda. Amfejeni, isatshisa nangoku. Somandla. Hayibo, uyintoni wemnyango? Eyi, ubona nje wena baby ndiyafika nam ngoku. Yho, iinyawo zishushu qhu. So uhambe njani ke ngoku ufuna umsebenzi? Hayi, uba ndingathi ndihambe kakuhle ngaba ndiyaxoka wena Madlamini. Hayi kunzima, kunzima. Iindawo ezininzi zifuna i-CV. Hayi awukwazi ufumana umsebenzi. Funeka ube ne-connection, phinde ube ne-CV, yonke loo nto. Uyabona ke isikolo sibaluleke kangakanani? Hayi kanti wena Busi. Uyabona ngelaa xesha ndandikhula mna, ndandingayazi uba imfundo ibaluleke ngolu hlobo. Ndizoyibona ngoku uba ngabana imfundo ibalulekile nyhani. Eyi, ingathi abantwana ungabacebisa uba ngabana ngoku mabazimisele mpela esikolweni. Ewe, imisebenzi ayikho ke yona, kodwa xa unayo imfundo, heyi kuba bhetere mani. Hayi kunzima. Akuxokwa ke xa kusithiwa education is the key. Hayi unyanisile. Hayi unyanisile Madlamini, hayi unyanisile. Ndiyasililela isikolo ndikuxelele. Yho, ingathi abantwana bangawasebenzisa wonke amathuba abawafumanayo benze sure uba bayafunda. Yho, yazi namkhe ndimtele nqa umntwana xa engafuni isikolo ndiqumba yho akayazi sani uba indlela enzima ngayo kungafundi. Eyi, ungatsho uphinda Madlamini. Uyazi uba uthi sowuzama even loo business yakho uthi uyayizama, but kukho amaphepha ekufuneka uwasayinile afuna kwona eso sikolo kanye. Eyi. Somandla, zungawasusa amehlo akho kimi, ekhaya bathembele ngami. Hayi sithando sam. Hayi babe. Uright kodwa? Ndiright njani? Hayi ndiright nam. Oh. Sekudala ubuyile emsebenzini? Kudala. Oh. Uhleli kangaka wena kunini? Ubuthe uyeza? Oh hayi wena sithandwa sam, bendisiza nyhani, bendingaxoki ngoba bendisithi ndiyeza. Bendisiza. Qha ndithe nexa ndidlula apha eYellow House ndadibana nomkhaya wam phaa. Oh. Ukhona omnye umfo umkhaya wam. Uthi uhlala apha eBarberton. Oh, alright. So oko ke bendincokola naye shem. Inye into ndamgqibela kudala. Ndamgqibela kudala, ngabafo bokha izindlu. Oh, okay. Ngomso funeka uqale emsebenzini, ndikufunela umsebenzi. Hayi baby. Serious? Ndikufunela umsebenzi. Ufunela mna umsebenzi? Eh. Ye madoda baby. Emoshari. Ngomso uyaqala. Kumoshwa ntoni? Emoshwari. Motshwari. Heyi, hayi, uyandibhida ke ngoku. Like xa uthi mortuary, uthetha ngantoni? Kwenziwani apho? Ngokuhlanjwa izidumbu kaloku. Ababhubhileyo? Bhubhiyani? Ewe. Utheni ngomsebenzi wakho? Yho. Wayothuka loo nto leyo. Hayi baby, ndiyohlamba abantu ababhubhileyo? Ewe, kutheni ushalo? Yho. Uyantoni? Ngcono uthini, ngcono uhlala apha endlini. Ndikhalela umsebenzini uba uhambe uyohlamba abantu phaya ababhubhileyo, wena ufuni uba kubi ngabantu ababhubhileyo ngomsebenzi wami. Ha-a, ha-a, suzulisa. Ndicela undiphendule. Ndithi ngomso uya emsebenzini, uthini wena? Hayi wena baby, mandithi wena Madlamini, enkosi mani ngokuzidina undifunela umsebenzi, uyaqonda loo nto ithetha lukhulu kum, kodwa ke hayi, ndiyawubulela lo msebenzi, mawudlule. Hayi njani? Utheni lona umsebenzi wodwa? Ndiyohlamba izidumbu. Sitheni zona? Abantu ababhubhileyo. Ayingomsebenzi wona. Ndimncinci kangaka. Im, ndikulungise apha. Umsebenzi ngumsebenzi noma unjani. Banintsi, bancinci bapha emoshari bahlamba izidumbu. Wayi wena ungenohlamba izidumbu. Izidumbu zihlanjwa ngabantu abangakanani? Hayi, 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 hayi. Bukela ukondliwa ngumfazi. Yeyona nto uyithandayo leyo. Hayi wena Madlamini, hayi loo nto, hayi loo nto Madlamini. Wona umsebenzi ndiyawufuna wona. Nanko kumsebenzi. Nothi lo akho zipilisi bazityayo abantu. Hayi, andiyazi ke. Sanapha emoshari. Uthi kusasa? Kusasa. Uyaqala emsebenzini. Ya ne. Yho. Hey. Umntu ethe njani? Ndiyamthanda udada nobunjani, nobutheni na, nobungambiza ngamagama yena. Ndiyamthanda.